Junior Comprehensive School, ready to present a kisi narrative entitled Omomura gesaku. Enjoy. Timogete saiga mwana ngai bwebikuro korungumbu igena lyagamba ingasoka isiko ingategerera ndigerereti ngochi yakoligereria chinsemo karora abana bakongete abangina bagosegasega abagaka chingaya koboko inkamanyanga yokire ngaira na nyomba ngaimo kyabirwanero byane litimo nenguba ingasoka isiko inkaminyoka ngochigo ikanjera nkabeke birwanero byane nse nkarengereria limo ngirane nkarengereria kabere koru bakoro momura tanya koira na magega kaimo kenende birwanero byane litimo nenguba inkaminyoka ngochigo ikange na igena lyagamba togasyokerana nomobegu ngasyo nkabeke birwanero byanense nkamuligere lyomobegu buya inkamusama tabokemura nkamobetanga abangina bakaiririata nabagaka bakabugia bichuli koruelio nkarokwa Omomura gesaku mnomo governor ito Kisii County Paul Simba Arati Omomura gesaku. Wapi duru?